Аиааира ахраҿы агаразы Адыгеиа, Донецк, Урыстәыла еиуеиԥшым ақалақьқәеи аҳаблақәеи ҳәа рҟынтә азыҟаҵаҩцәа рыман иааит иреиӷьӡоу рықәԥаҩцәа. Атурнир аартра рхы аладырхәит дзиудои самбои рзы Аԥснытәи Афедерациа ахада Михаил Чалмаа зхы иақәиҭу ақәԥаразы Европа ачемпион Рашь Хәытаба, абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба, аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рзы аминистр Сурен Кьырселиан. Аусмҩаԥгатә хацыркуа ала ахәылацәа зегьы ирзеиӷьаршьеит ақәҿиарақәа, ирҳәеит атурнир Аԥсны аиааира азаазгаз иҭахаз арԥарацәа ргәалашәара ишазку. Иазгәаҭатәуп аиааира ахраҿы ҳәа хьӡыс змоу атурнир есышықәса еиҳа-еиҳа аҳәаақәа шарҭбаауа, убри инамаданы апроблема маҷқәа цәырҵуеит. Иаагозар, алахәцәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу аҟынтә атурнир ахьымҩаԥысуа аспорт хан иазымкуа иалагеит. Баграт Хәытаба иҳәеит аспорт арҿиара уҳәа еиуеиԥшым ахқәа рҟны ҳҿар иахьынӡазалшо рхы бзианы иаадырԥшлар шыхадароу. Ҳара излаҳалшо ала ацхыраара аҳҭалоит уи аҿиаразы, избанзар иахьазы ҳхықәкы хадақәа ируакуп аҿар адәаҿынтә аспорт радыԥхьалара, ациҵеит иара. Ахәыҷқәа рзыҳәан ари ҿырԥшыгоуп, ҿырԥшыгоуп. Иахьатәи аус ҳазҿу ахәыҷқәа аспорт рхаладырхәразоуп. Адәаны иҟоу ахәыҷқәа адәахьынтә иганы, абри еиԥш иҟоу аспортзалқәа ҩнаҵаны аспорт рҽазыршәар. Иҟоуп имаҷымкәа аҿар зхалазырхәо ақәԥаҩцәа, бгәы иаанагоит, иҵегьы наҟ-наҟ еиҵыхны ишаҭаху имҩаԥаагалоит, иҵегьы бзиа избо акомандақәа рацәаҩны иалаҳхәаратәы. Атурнир иалагаанӡа актәи аикәшара зҽалазырхәраны иҟаз аҿарацәа рҽазҵәылхны рҽазыҟарҵон. Аԥсуа қәԥаҩ қәыԥш Иура Шамба ақәԥара далагеижьҭеи акрааҵуеит, аха ус акәзаргьы игәы хыҭхыҭуеит. Арахь иааит Адыгеиа, Ашьха Ҟарабах, Шәача уҳәа рҟынтә даара иӷәӷәоу зҩызара ҳараку ақәԥацәа, иҳәоит иара. Сара 10 шықәса абри аспорт салоуп, даара исгәаԥхоит, абра иааҳҵо ҳаиқәԥоит. Сара сҽазыҟасҵон даара иӷәӷәаны, аха арахьгьы иааиз, ну, аҷкәынцәа даара иӷәӷәоуп. Карабахынтәи иааит, Шәачантәи, Туапсе, Ростов, Анапантәи иааит. Урҭгьы даара иӷәӷәоуп. Самбо азы Аԥснытәи еизгоу акоманда азыҟаҵаҩцәа агәыӷра рымоуп ҳхәыҷқәа аԥхьахә ҭыԥқәа аныркылап ҳәа. Иазгәаҭатәуп арԥарацәа рыда ари аспорт хкы ахь зшьаҿа иахызго аҭыԥҳацәагьы шырацәоу. Аиҿкааҩцәа иҳадыргало астатистика излаҳәо ала, 2013 шықәсазы асамбо иалаз аҿар 2000-ҩык инарзынаԥшуа иҟан. Ҳазҭоу ашықәсазы ари ахыԥхьаӡара ҩынтә еиҳахеит. Асҭанда Ҭарԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.